Yie baengx domh coux naaiv. Yie mbuo gu'nyuoz laanh naaiv, yie mbuo gunv domh nyei domh coux yaac bieqc. Maiv zuiz oc. Daic yiem naaiv, meih daaih taux naaiv yiem duqv ndongc haaix lauh aqv? Yiem nyei gorx daic mingh, yie daaih naaiv yiem duqv 3 hnyangx lengh aqv. Zinh ndaangc yie loc piun meih nyei m'nqorngv wuov, buang waac meih dih hnoi mienh benx dauh kuv mienh, benx dauh gorngv wuov maaih mengh hoc nyei mienh, gunv zoux longx. Hnangv nor baac oix zuqc jangx longx, benx yietc dauh mienh longx mienh bun meih mangc jienv. Yie bitv mv kuaaiv zaeqc daan guangc. Naaiv dorh mv deix nyaanh dorh nzuonx mingh bun meih maa. Tengx dingx dorh jienv naaiv nzuonx duqv. Laengz zingh camv. Zoux jien maaih doz-leiz gunv mbuo nyei ndau-baeng. Mbuo mienh maiv maaih doz-leiz gorngv haaix nyungc. Diex mingh lorz baeng nzuonx daaih tengx mbuo mborqv nyei buic. Maa, meih zoux haaix nyungc? Yie laengz mingh zoux gong, yie se caux maa nyei biauv hnangv. Yie maiv bun haaix dauh zuqc zoux hnyouv bun maa. Aa maa. Tengx dingx maah. Aa maa. Aa maa. Aa maa. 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 Yiem haaix nor? Wuov maengx ni, mangc maah! Haaix nyungc orqc? Naaiv bieqc doic ninh gorngv deix daaih tengx yie, siepv deix tengx dorh ninh nzuonx biauv. Siepv deix mv dungx bungx ninh ndortv. Oix fu'jueiv zueiz aqv, jiez sin. Meih muangx duqv 10 lengh hnoi aqv. Meih zengc nduqc dien qiex hnangv, yie mbuo zungv laaic duqv gorngv meih daic aqv nor, mv baac sai-diex longc qaqv longc hnyouv tengx meih. Jiu dorn aac, meih gengh muonc qiex longc dingc. Siepv deix, mbuo i dauh haih zoux duqv nyei, mbuo ndongc naaic nyei lueic aqv. Sai-diex, wuov dauh fu'jueiv zueiz nzang faaux louc. Mbuo mangc hnyouv nor, siepv deix kuan bun dauh. Maanc zoux longx aqv. Zuqc aqv, yaauc aqv, longx aqv, manc-manc zoux, longx haic aqv. Sai-diex, maiv dungx nyiemv, meih horpc zuqc benx jienh zeiv mienh niaa. Yie maa zuqc yie bungx daic. Yiem naaiv lungh ndiev yie maiv maaih haaix dauh, yie ganh hnangv. Haaix, meih gorngv hnyouv nor, yie mbuo saeng-kuv mv zeiz mienv. Jiez sin daaih. Dongh nyiemv jiez sin daaih muangx yie mbuox meih. Mienh nyei maengc naaiv daaih hnangv yietc diuh gouv nor. Meih caux yie mbuo yiem naaiv hoqc borngz caux bun mienh camv mangc. Ih zanc lungh ndiev faanv i bun nor nyanc nzengc mbuo mv fingx mienh aqv. Meih yiem naaiv caux yie mbuo borngz caux bun mienh camv mangc gauh longx jiex, gauh kuh yiem, hiuv nyei saah? Haiz aqv, ninh nzueic dingc aqv. Jienv i bun mingh aqv, hiuv nyei gu'nyuoz aqv. Nyiemz dongh wuov Bienh Hungh tengx i bun hungh wuov diuh gouv. Nyiemz duqv. Hemx Ding naaic gengh benx yietc dauh mienh longx mienh nyei dorn. Yie hnamv daaih dieh nzunc ninh haih nyienz benx hungh nyei dorn naaiv saan. Yietc daaih hungh haiz gorngv meih benx yietc dauh mienh longx mienh. Ih zanc meih benx mienv, meih mv zuqc nzauh, lorz zinh nyaanh jauv, lorz duqv camv duqv zoqc, meih yaac mv zuqc longc nyaanh. Gorngv meih gengh benx mienh longx mienh, tov meih longx meih nyei zingh mangc mienh camv. Ih zanc haaix dauh yaac kouv, haaix dauh yaac jomc, oix zuqc longc tengx. Tov meih tengx ninh mbuo. Yie mv hnamv benx ga'naaiv doqc, ga'naaiv waaic, fai zoux zaqc. Yie oix zuqc tengx meih gaav deix nyaanh daaih maaiz lai-hnaangx bun deix mienh camv. Dih hnoi yie hlorx duqv yie laengz jauv meih. Ih zanc yie gaav jienv ndaangc, yie laengz mborqv jaux naaic taux meih. Da'faanh meih bun yie gaav, bun yie mborqv duqv. Nyiem jaux, nyiem jaux aqv. Haa, meih naaic haaix nyungc mienv? Yie tov nyiem jaux bun yangh jaux yie. Meih gengh maiv maaih laangh fiem. Mienh camv hnyouv sie ngorc daic nzengc aqv. Dih hnoi maaih haaix dauh daaih sienx meih, yie laengz nyienz bun meih mangc. Yie mv gunv meih mangc mv mangc, yie oix zuqc nyienz. Yie benx Beiv Linh nyei gux, yie mv longx. Dingh meih gaav deix nyaanh buangh die caux. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Deix mienh camv longc qaqv baaix haaix nyungc orqc? Ninh mbuo gorngv a'hmuangx yietc hungh cuotv daaih zorqv tin-dorngh nyaanh bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo naaic. Tengx dingv zouv hlang daaih bie. Cien Dingh, yie maiv maaih hnyouv bun meih, maaih naaiv norm bouh hnangv. Yie bun naaiv bux fuc meih, bun meih mingh haaix yaac mv benx. Gu'nyuoz naaic ninh mbuo nyienz haaix nyungc? Ninh mbuo nyienz gouv. Mbuo ndongc 300 dauh baeng yiem nyei bun mi'aqv. Ninh mbuo nyienz haaix diuh gouv? Nyienz mborqv janx-baeng gouv. Zorqv ninh mbuo. Meih mbuo maengc nangv zuangx aac. Dingh. Dingh ih zanc zorqv ninh mbuo. Meih mbuo dingh. Ninh zorqv taux baamz zuiz meih mbuo. Meih mbuo deix nouh gauv aac, da'naaiv nyienz baamz meih mbuo hungh oix cuoqv daic saah? Meih mbuo mv gamh nziex daic, da'naaiv nyienz baamz meih mbuo hungh naaic. O, mbuo mv gamh nziex daic, da'naaiv nyienz baamz meih mbuo hungh aqv. Tienx dingh gamh biaux siepv. Gamh biaux siepv deix nzunc mbuo maaih yiem gamh buangh jiex. Kuv daaih. Meih maaih nyaanh daaih hluo mingh go deix. Ga'naaiv mbeix hnangv gengh zien maaih janx-zaqc fu'jueiv oc. Oix mienh camv gorngv deix tengx zorqv janx-zaqc oc. Janx-zaqc fu'jueiv meih zanc-zanc kungx daaih ninh mienh nyaah hnangv. Meih hiuv nyei ih zanc naaiv siou daaih bun mienv naaiv. Oix tengx oc, tengx oc, janx-zaqc fu'jueiv oc, tengx oc, tengx oc. Zorqv, zorqv, zorqv taux duqv oc, zorqv. Oix tengx oc, tengx oc, janx-zaqc fu'jueiv oc, tengx oc, tengx oc. Zorqv, zorqv, zorqv taux duqv oc, zorqv. Oix tengx oc, tengx oc, janx-zaqc fu'jueiv oc, tengx oc, tengx oc. Baeqv jienv daaih, baeqv jienv daaih, mborqv taux daic, mborqv taux daic. Longc qangx mborqv, mborqv taux daic. Mborqv taux daic, mborqv taux daic, mborqv taux daic. Longc qangx mborqv, mborqv taux daic. Qangx mborqv, mborqv taux daic. Mborqv taux daic, mborqv taux daic. Mborqv taux daic, mborqv taux daic, mborqv taux daic. Mangc gaax mbuo mborqv gaax ninh zungv meih mi'aqv. Meih mbuo mborqv taux daic? Mv gaengh daic siepv lorqc, mangc gaax ninh zingh se longc jienv nyei naaic. Tienx dingh. Hiuv duqv ninh nyei. Mienh muoz-doic, ninh naaiv zeiz janx-zaqc lorqc. Yie buatc jiex ninh nyei, yie hiuv duqv ninh longx nyei. Ninh naaiv yietc dauh leiz nyei mienh, dongh cuotv daaih nzunc naaiv, leiz fungx ninh cuotv daaih zoux gong, mbuo yietc zungv gorx-youz bieqc dorngc hnyouv hnangv, mv benx hnyouv, mv benx hnyouv. Daaih jaiv ninh, daaih jaiv ninh, gaanv deix daaih tengx yie jaiv ninh njiec ndau. Mangc gaax, mbuo mborqv gau ninh cuotv cien mienh daic mi'aqv. Mbuo maaih qaqv naaic, mingh siou jienv mbuo qaqv mingh zoux baeng niaa. Ninh gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo hnangv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Da'faanh ninh mbuox mbuo nor, ninh yaac mv zeiz leiz nyei mienh loh. Mv zuqc bieqc nzormc, zorqv nzormc daaih. Sou nzangc meih yaac mv haih doqc, mv baac meih caux yiem naaiv duqv yietc hnyangx aqv. Gouv yietc hnyangx duqv camv diuh camv nzunc aqv. Oix zuqc hiuv duqv benx mienh longx mienh, weic laaix hnyouv meih mingh nimc mienh nyei nyaanh. Ih zanc naaic mienh camv yietc zungv gapv daaih nyei nyaanh aqv. Yie nyei laaix duqv yie hnyouv sie gorngv, yie gamh nziex jiex hnyouv sie hnangv. Yie hnyouv sie nyei ziangh hoc yie la'kuqv zoux longx nyei jauv nzengc. Maaih nyanc, mv gaengh beuv haaix beuv aqv. Aengx nyanc yie mbuo nzamc beuv lorqc, sai-diex. Sai-diex, leiz naaic haaix dauh? Mienh camv haiz ninh mbuoqc hnangv, dauh dauh zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv bun ninh. Leiz naaic se benx yietc dauh mbuo zuangx mienh nyei daam. Ninh yaac benx yie nyei sai-diex, ninh kungx daaih i bunx hnangv. Janx i bunx haiz ninh nyei mbuox naaic, ninh mbuo nyaiv nyuv nyei biaux aqv. Dongh mbuo mv fingx mienh ninh se dongh dangv hlo jiex wuov dauh. Ninh mbuo zoux ninh mv hingh, oix zuqc caux ninh zoux longx hnangv. Cuotv hnyouv sic yaac mv gunv, ninh se zoux yietc dauh ziouv. Ninh maaih 10 diuh leiz. Hnangv ninh dorngx i bun nyanc mv duqv mingh, ninh nyei mienh haih duqv ndaam-congx bieqc bieqc cuotv cuotv. Da'faanh ninh nyei mienh zoux dorngc nyei ganh haih gunv duqv njiec. Yietc zungv i bun gorngv naaic longx haic. Jien nyei hungh jaa nyiemc suei bun i bunx, i bunx nyiemc suei bun leiz. Meih zuqc jangx longx zoux benx mienh hnangv leiz nor. Gorngv meih nyienz nda'maauh nor, oix zuqc nyienz nda'maauh m'nqorngv. Benx juangc dorn oix zuqc benx dauh maaih mengh hongx. Hnangv naaic cingx daaih maaih lamh longc. Siepv deix, yangh siepv deix. Yangh siepv deix. Cen Dingh aah! Cen Dingh aah! Ceng yie, Cen Dingh aah, ceng yie! Bungx yie! Meih mbuo zuov dangh! Ceng yie, ga'deix ceng yie! Zuov dangh! Bungx yie! Zuov dangh! Mbuo dorn ninh mingh haaix? Bungx ninh zanc! Bungx ninh! Bungx ninh zanc haaix nyungc? Bungx ninh! Bungx ninh! Cen Dingh aah! Cen Dingh aah! Ceng yie! Cen Dingh aah! Ceng yie! Cen Dingh! Ih bun daaih loz gaanv deix biaux, zorqv ninh mbuo! Cen Dingh! Bungx yie, yie zuqc mingh tengx, mbuo daaih siec dorn naaic. Maiv zeiz yie mv oix tengx ninh, yie mv haih tengx weic zuqc deix naaic ih buonc nyei mienh. Mangc gaax meih nziaamv cuotv naaiv camv, gaanv daaih bun yie tengx meih donv nziaamv. Siepv deix, Cen Dingh aac, gorngv deix zoux buov deix ih bun mangc maah. Gorngv daaih siepv deix, siepv deix, siepv deix. Laengz zingh, laengz zingh. Daaih, sai-diex bun ceng meih. Meih hiuv duqv kuonx aqv, yie bieqc naaiv hopv deix zaax. Oc. Ih hnoi mv zeiz da'nyeic, mv zeiz 16, yaac mv maaih haaix dauh mienv nyei cuotv seix hnoi mbuo buov zeiv nza'hnyaav. Sai-diex, meih mv hiuv duqv ih hnoi leiz daic mi'aqv. Meih gorngv naaic mv zeiz sai, ninh hnangv haaix nor haih daic? Hnangv haaix nor maiv daic, ih buonc bungx domh yinh njiec ziangh norm ziangh hoc nyei hlieqv duqv muonc nzengc. Ninh naaic mienh hnangv. Haa, ziangh haaix? 12 haaix hnoi jiex daaih, mbuo zungv maiv daaih hiuv. A'hmuangx nyei bun baeng gorngv se leiz daic mi'aqv. Ninh mbuo nyei zong zaangc lorz buatc ninh sin-sei mi'aqv. A'hitv deix maanc daaih bun nyei bun baeng fungx nzuonx. Nzunc hnoi mbuo hiuv duqv mbuo nyei deic-bung naaiv jien-cai gunv jiex mi'aqv. Daaih, daaih, yietc zungv daaih muangx yie gorngv. Loz-hnoi mienh gorngv yiem biauv zuqc bangc diex maa. Die maa. Cuotv wuov naaiv zuqc bangc haaix nziaauc doic? Bangc haaix nziaauc doic? Ih hnoi yie zoux ziangh zien nyei sai-nyeic. Zoux ziangh zien. Ndie lorz jienv dieh naaiv haaix dauh nongc gunv zorqv? Gunv zorqv. Ih zanc meih mbuo bun deix nyaanh naaiv, yie mbuo yaac maiv nongc. Sienx duqv yie mbuo. Naaiv deix nyaanh naaiv dorh mingh maaiz ga'naaiv daaih nongc tengx leiz zoux sin hnangv. Zoux sin hnangv. Tengx dingh nyaanh daaih bun mienh camv mangc mbuo nyei sai-nyeic. Daaih. Laengz zingh, laengz zingh mbuo zuangx mienh camv. Daaih, daaih, mv deix ndie naaiv yiem nyei taaih ngaeqv daaih, nyei baengc haih zorc duqv longx. Sai-diex, yie bungx daaih aqv. Yie bungx daaih, mbuo yaac mv gamh nziex, mbuo mv zoux hnyouv dorngc. Daaih zoux bun ninh mbuo mangc, bun ninh mbuo mangc mbuo domh qaqv. Mbuo naaic se mv zeiz la'guaih nyei mienh. Sai-diex. Haaix dauh zoux doqc yie mbuo baeng naaiv zuqc daix mi'aqv. Sai-diex, sai-diex, meih mv benx haaix saah? Sai-diex, sai-diex, sai-diex. Mingh siou ga'naaiv. Oc. Sai-diex, sai-diex, meih mv benx haaix saah? Sai-diex, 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 mv benx haaix saah? Sai-diex. Yie hiuv duqv yie maaih norm hnoi yie zuqc zunc leiz mi'aqv. Sai-diex, sai-diex. Dingc mv dungx nzauh. Yie gox aqv. Yie mingh caux leiz yiem. Sai-diex, sai-diex, jiez sin sai-diex. Maiv dungx daaih sai-diex, maiv dungx daaih. Maiv dungx daaih sai-diex, maiv dungx daaih. Sai-diex. Liouh Tengx Dingh. Sai-diex, yie Tengx Dingh maiv haih mingh goux meih. Yie bun ninh mingh goux meih, fungx jiex yie, bun ninh tengx meih zorqv la'haux, nzoux lui-houx nyei ga'naaiv, zorqv jiex maiv, bun ninh goux meih. Zorqv buoz cuotv mingh, yie lamh koi aqv. Yie hingh nzengc mi'aqv. Ndau, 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 ndau. Aengx an, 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 an. Naaiv hopv deix zaah naaiv, dangh laengz zingh. Hietv, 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 hietv. Oix ndortv, longc qaqv hietv. Nyienz kitv hnyouv saah? Zuqc ndaauv oc, maiv zeiz an nyaanh. Meih naaic buov din nyei saah, da'gaatv nyei ga'naaiv taux nyungc. Meih nyienz kitv niaa. Qiex mbuo nor. Meih gengh mborqv yie. Longc qaqv mborqv, mborqv taux daic. Daic maiv daic aengx jaa ndiangx-ndonx gaax. Meih gaatv, gaatv, gaatv ih zanc. Meih gaatv, gaatv, gaatv ih zanc, gaatv ih zanc. Gaatv ih zanc. Mangc haaix nyungc gaatv nyei, gaatv ih zanc siepv deix. Mienh tengx ninh. Bungx yie, meih tengx yie bungx zoux nouh. Meih nyei meih ong caux ngaeqv. Ei, ziex dauh meih dauh youz aah, meih naaic buatc yietc dauh mienh longx mienh, yie mv dorngc yietc dorngc aqv. Tov zuiz camv, yie mv hnamv dangh yie gorngv waac dorngc meih. Gengh zien yie zuqc laengz zingh meih daaih tengx yie. Hei, meih gorngv yie benx yie bunc nyei nouh nor, yie gengh haiz mun hnyouv gau. Gengh zien yie caux yie bunc naaic, yie zornc duqv nyaanh nyei. Zornc duqv nyaanh daaih yie juix nzuonx nyei laangz tengx mienh jomc mienh. Hei, meih dauh youz mv sienx yie, dorng lungh dorng ndau. Bungx yie, meih faam laengz nyei waac maaih lamh longc. Zuov sieqv ninh mbuo yaac maiv nzaaux mingh, dorh ninh mbuo mingh maaic sin. Dauh youz aah, meih gengh mv bieqc hnyouv lorqc. Mv baac yie buatc meih yietc dauh mienh longx mienh. Meih mv zeiz yiem naaiv laangz nyei mienh saah? Nyei mbuox heuc Doqc Siqv, yiem naaiv mingh wuov hingv. Meih qiemx zuqc longc tengx gunv daaih lorz yie. Da'yietv mbuo yaac jomc. Da'nyeic, yietc norm zinh nyaanh mbuo yaac maiv maaih. Ih zanc mbuo benx nauz ziauc doic, jienv jiex mbuo i dauh maaih njien-youh hnyouv aqv, longx aqv. Yie gamh nziex jiex hnyouv sie nyei jauv, faanh yie hnyouv sie naaic, yie la'kuqv cingx zoux longx nyei jauv aqv. Longx haic meih buangh yie. Yiem naaiv mingh meih caux yie. Yie laengz bun meih mv zuqc zoux kouv duqv nyanc longx. Doqc aac, meih gorngv mbuo duqv nyanc longx zuqc zoux kouv nor ni? Zoux haaix nyungc yiem naaiv zoux nouh? Maaih ziangh hoc kouv nyei mv baac mv zuqc nzauh. Daaih meih daaih yie buonc aqv. Mv zeiz nor mbuo mv zuqc daaih naaiv zoux gong naaiv kouv lorqc. Yie mbuox meih maah, meih caux yie mbuo naaic longx haic. Maiv dungx lueic, hmuangx jienv mbuo gong zoux ziangh doix ziangh hoc. Siepv deix zoux mbuo nyei gong, maiv dungx meih zoux meih mbuo nyei gong. Tov zuiz oc, meih zuqc tengx yie. Jangx ndorm nziouv meih maaih haaix nyungc zuqc zoux? Meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv yie njang hnoi maaih jauv mingh? Hnangv haaix nor hiuv, paaix norm saeng-yietv caux 15 buatc meih zorng jienv mingh, haaix yaac mv hiuv, njang hnoi 15 mi'aqv. Zorng nzueic daaih mingh mangc ninh, bun ninh longx hnyouv. Zinh ndaangc mingh haaix ndau yaac maaih sin hlen mienh caux jienv mingh. Ih zanc yie daaih naaiv tengx ninh zoux bou, ninh corc mv hiuv. Nyungc ninh naaic haaix dauh? Ninh naaic dongh mba'nziu im mba'nziu jiouv dauh mienh aqv. Longc jienv yie maiv gaengh duqv yietc hlaax nyieqc. Liuz ninh haaix zanc yaac gorngv mbuox yie gorngv ninh oix mingh caux za'zien mingh mborqv yie funx nor aqv. Yie corc gorngv mbuox ninh aqv, ndau wuov haaix dauh oix zoux jien yaac sueih binc ninh mbuo zoux. Da'faanh ninh caux yie juangc jienv maengc ziangh liuz duqv njien-youh liuz duqv. Yie yaac dongh ninh oix dangx qiex norm hoc wuov ninh zungv corc gorngv heuc yie oix zuqc mingh doqc sou hlang-hlang nyei naaic. Da'faanh yiem naaiv mingh hingv, meih maaih fu'jueiv, meih maiv dungx bun ninh mbuo mingh doqc sou hlang oc. Doqc sou hlang laaic duqv gan guai, oix zuqc hnamv camv, zoux bun mienh deic-bung daic, ganh daic zungv benx haaix nyungc. Doqc sou hlang hnangv, maiv guai maiv lamh longc lorqc. Yie oix yiem ninh fatv ninh cingx daaih oix zuqc tengx mienh zoux bou. Paaix norm saeng-yietv caux 15, zorng jienv daaih naaiv mangc ninh, mbienc ninh, caux ninh gorngv waac, gorngv longx gorngv ciouv ninh yaac mv dau yie. Ninh daaih hnangv wuov deix janx-daic nor. Mienh gorngv haaix nyungc ninh yaac mv muangx, ninh yaac mv dau, hnangv jangx mv haiz nor. Bueix ziangh yaac haaix nyungc yaac mv laengz hiuv aqv. Maiv zeiz gorngv ninh mv hiuv, ninh benx caux yietc dauh gorn zaangc nyei mienh maaih banh zeic nyei nda'maauh nqorngv. Mingh wuov hingv oix zuqc maaih sou, oix zuqc maaih gouv gorngv caux ninh, bun mienh camv hiuv duqv ninh, jangx duqv ninh. Tov zuiz oc, yie ziangh hoc taux aqv. Koi nduoh dimv daaih gaax. Aa yaac mv maaih nduoh dimv meih ni? Ok, koi zuqc 18 gaax. Tov zuiz lorqc, za'gengh zien duqv 18 daaih. Maiv hiuv duqv aqv, ih hnoi yie za'gengh maengc longx dingc aqv. Gengh haiz jiex liemh nyei hnaangx donx nyaanh ndortv nzengc maiv hiuv nyei. Mv dungx nzauh maah, hnaangx nyei jauv yie maaiz bun meih nyanc lorqc. O, saan daaih oc, bieqc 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 simv jauv oc, mbuo yietc zungv zorqv ei daaih bun saan zueiz oc, simv pien deix, simv pien deix ninh oc. Meih oix nyanc nyungc fai ih hnoi aqv? Yie maiv nyienz meih mbuo nyei nyungc, yie nyienz janx-yietc bun nyei wuov nyungc. O, nyungc bun wuov nyungc, mv benx haaix nyungc nyienz duqv nyei. Yie tongx ninh bun meih ndaangc. Tov zuiz dingc aqv. Yie oix nyienz gauh hlo naaiv maaih banh zeic nyei. Duqv nyei lorqc. Gorngv naaiv hmuangx haih mangc duqv suei hnangv lorqc. Gengh tov zuiz dingc, tov zuiz dingc aqv. Yie gengh oix longc daaih lui daaih lauh haic aqv. Laengz zingh oc. Deix nzunc mbuo doic aengx buangh jiex. Naaiv zunv yie lui oc. Yie maiv longc. Daic loh, daic loh, daic loh. Tanh dingh aah, wuov dauh yietc funx liemh ninh hoc zungv ndouv ndortv bun yie nyei aqv. Tanh dingh aah, meih zutv lui-houx hnangv naaic naaic mv puix yie aqv. Hei, yie dorh meih njiec deix maengx jauv maaiz siang lui-houx duqv nyei. Yie maiv longc lorqc. Naaiv nyaanh naaiv. Hnangv nor nor, yie zuqc dorh meih mingh nziaauc hnangv lorqc. Dorh meih mingh nziaauc, nauz nyitc nyei dorngx nziaauc meih. Maiv longc. Yie oix nziaauc meih benx jun-zeiv mienh. Laengz zingh oc, dingh hnoi ganh buangh jiex. Daaih daaih bieqc tengx meih. Aqc haic bun meih lorqc. Faix fim oc, faix fim oc. Yiem naaiv haaix dauh kuaaiv yaang gauh maaih mengh? Daaih meih nyei daauh nzunc daaih naaiv saah? Yiem naaiv norm biauv liuz mengh gauh nzueic gauh maaih mengh hoc jiex. Yie mbuo naaiv norm dorngx naaiv gauh maaih mengh hoc jiex. Longc hnyouv zipv. O, gorx mbuo daaih oc. Gorx mbuo ih hnoi longc haaix dauh sieqv? Heuc Liuz daaih. Liuz, ninh maaih mienh zuov jienv ninh camv haic aqv. Horpc mv horpc ninh kungx lapv nyei funx kaeqv hnangv. Dorh naaiv mingh bun ninh mangc, heuc ninh mangc longx daaih oc. Naaiv mv baac nyaanh aqv. Nyungc gorx bun meih nyei sou-fangx yie mangc liuz yie daaih dorh meih buangh ninh. Douh mbuox yie maiv la'guaih hungh hec bun mienh, mv baac gorngv meih oix longc nor zorqv batv caux sou daaih maah. Sou mbuox dongh naaiv aqv. Naaiv fiev haaix nyungc? Naaic liuz gorngv dieh nzunc daaih aengx buangh jiex. Meih dorh yie mingh buangh ninh. Nyaqc. Cuotv cuotv dangh naaic meih mingh haaix? Yie mingh mangc gaax ninh naaic haaix nyungc nyei mienh. Yie mangc gaax meih daaih liuz jatv fai nyiemv. Aa dorh aah! Yie gorngv mienh waac meih muangx duqv benx hnyouv nyei. Nyei mbuox heuc Tengx Dingh. Fu'jueiv aac, liuz nyiemv fai jatv? Dauh gorngv bun wuov dauh gorx caux ninh yiem nyei muonz njang nor. Aav, meih mingh mbuox ninh, nyanc hopv nor yie oix tengx ninh nyei, mv baac nyungc jauv nor yie maiv tengx aqv. Zoux hnangv naaic nor heuc ninh ganh cuotv nyaanh aqv oc. Dauh liuz gorngv ih muonz ninh ganh cuotv nyaanh. Aav, ninh naaic gemh zien daaih maaih nyungc lorqc. Meih gengh zien mv duqv yie aqv. 8 hnyangx jiex daaih, yiem wuov haav nyutc daaih hungh tin-dorngh, maaih dauh sieqv doh naanc. Meih zorqv zuangx mienh gapv daaih nyei nyaanh bun yie mbuo. Da'nyeic ndorm mienh camv, haaix dauh yaac laengz zingh mienv, gorngv mienv bun nyaanh ninh mbuo. Yie gorngv mbuox mienv, maaih en zingh nyei mienh aah, dongh meih mv zeiz ninh. Da'faanh lungh zaangc mienv hiuv, heuc ninh mbuo goux longx meih. Mv gunv meih yiem haaix, zoux haaix nyungc, jiex daaih maaih hnoi i bun zorqv yie ndoh jienv mingh, meih daaih tengx yie, yietc zuqc ninh mbuo mborqv mun. Yiem naaic daaih, yie mbuox yie ganh, oix zuqc lorz taux duqv nyaanh daaih bungx yie, mingh lorz buatc meih, caux meih zorng jaa puix seix. Yie laengz caux meih yiem yietc liuz. Dauh lov tangx hitv tangx gaav da'nqaang nor. Simv jauv oc, simv jauv oc. Haiz, haiz, yie mangc gaax. Hnangv naaic meih zoux haaix nyungc nor? Mangc gaax meih zaux mau fai mv mau hnangv lorqc. Biaux biaux go deix. Meih haiz ba'laqc nauc nyitc haic, meih cingx daaih maiv haih da'nqaang. Mangc gaax mba'hnoi zungv muotv nzengc aqv, mienh camv zungv nzuonx aqv, cingx daaih da'nqaang. Douh siqv nyaanh naaic gengh maaih lamh longc dingc aqv. Aa, daauh nzunc hnangv fungc nitv hnyouv aqv. Yie daauh nzaaux doic aac. Liuz mengh gengh doh naanc dingc aqv. Mbuo zuqc maaiz ninh da'nqaang. Hnangv nor mbuo gorngv longx deix gaax. Danc Dingx, meih aqv duqv bueix coux jorm, yie mingh bueix ndiangx-gorn. Meih duqv qam siec nzueic, yie zuqc qam suangx huv. Meih duqv ziemx yiem wuom-ndaang, yie zuqc gaeng-zueiz fiau. Meih naaic haaix nyungc ga'naaiv muoz-doic? Se gorngv yie muangx meih gorngv, yie yaac maiv benx douc siqv, se benx douc maengx aqv. Muangx yie mbuox meih, a'hmuangx yienc daaih lorz meih, ninh corc zuov jienv meih nyei. Hnangv? Ninh zuov yie zoux haaix nyungc? Aa, yie hnangv naaiv hiuv, yie duqv mbuox ninh heuc ninh maiv dungx zuov meih. Sic ih muonz meih maaih ganh dauh mi'aqv. Meih gengh oix zuqc bun nqoi meih nyei hnyouv hnamv longx deix oc. Mangc gaax meih longc haaix dauh yaac oix zuqc dingc hnyouv. Haaix dauh heuc meih daaih naaic nzaaux sin? Yie tov zuiz. Yie laaic duqv meih mbuo nzaaux ziangx nzengc mi'aqv nor. Nzaaux nzengc zoh cuotv mingh. Cuotv mingh. Oi, meih gouv nyei Taiwan sieqv maaih sin-peix ndongc naaic yaauc? Meih zoux nyungc nor? Meih mv zuqc borngz. Tengx yie, mienh camv tengx yie, tengx yie, bungx yie maah, bungx yie, tengx yie maah, bungx yie maah, bungx yie maah, bungx yie. Tengx yie, mienh camv tengx yie, tengx yie, bungx yie maah, bungx yie, tengx yie maah, bungx yie maah, bungx yie maah, bungx yie, bungx yie, bungx yie, bungx yie. Meih daaih porx yie zoux hnyouv ga'naaiv meih aac? Meih daaih naaic lorz hnyouv aac? Meih daaih naaic lorz hnyouv gaav aac? Gorngv deix mingh mborqv bin tengx. Hello, hello. Tanh Dingh gan biaux. Tanh Dingh, meih daix yie bunc gan daaih biaux siepv ih zanc. Meih ganh goux longx meih ganh, maaih yiem yunh, diuh nzunc mangc buangh jiex. Da'faanh yie benx haaix nyungc, saeng-yietv caux 15 mingh mangc yie. Tanh Dingh, gan daaih mingh aqv. Maiv maaih ziangh hoc yie naaic box fienx aqv. Zunc siepv, zunc siepv, zorqv taux duqv. Hei, daaih mv bung. Siepv deix, siepv deix. A'jangv buatc njiec njiec jiu bung nyei niaa. Siepv, siepv, daaih mv bung. Doqc daaih mv bung. Lorz, lorz taux buatc. Meih dauh muoc zoux haaix nyungc nyiemv? Yie maa lorngx gorngv haiz maiv nyaanh ninh lorz ndie-sai. Dorh ninh mingh buangh ndie-sai maah. O, janx nyei bun mingh nzengc mi'aqv lorqc. Cuotv duqv lorqc. Ih zanc mbuo Taiwan mienh gengh ndortv naanc haic. Doqc aqv. Yie hnamv daaih, mbuo zuqc zoux nyungc bun mbuo nyei mienh. Bun deix yie nyanc. Bun deix yie, bun deix yie, bun deix yie, bun deix yie nyanc. Haiz aengx maaih nyei. Hei, Hei, yie niaa. Naaiv, naaiv funx ziangx mi'aqv. Laengz zingh. Ih hnoi meih zoux kouv gau, meih nzuonx hitv kuonx duqv oc. Naaic haaix dauh? Haaix nyungc kungx? Hnangv? Daaih daaih, zorqv daaih bun yie, yie gauh haih jiex wuov dauh. Yiem naaiv siepv deix siepv deix. Aa yaa, naaiv maengc ndongc naaiv mv benx laeh. Nyei jaa-nauv yaac loh, ga'deix daaih tengx daaih yie gaax. Aa maa, mbuo duqv nyaah daaih duqv biopv yienc aqv. Hnangv naaic se longx hnangv aa maa. Meih duqv daaih tengx ninh zoux dangh sen. Aa maa, mbuo duqv nyaah mingh buangh ndie-sai aqv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Tanh dingv mienh buoqc zaangc mbuo naaic gengh longx dingc aqv. Yie hnamv maiv zaaic douc-siqv baac maaih ih hnoi. Zoux longx deix. Tanh dingv mangc maah, ninh mbuo duqv nyaanh mv baac corc maiv dingh aengx buoqc zaangc jienv mbuo mingh. Gengh haiz longx hnyouv dingc aqv. Yie hnamv daaih oix zuqc liouh jienv mbuox bun ninh mbuo hiuv duqv. Se gorngv maiv hnamv naaic nor, ninh mbuo laaic duqv naaiv deix nyaanh yiem lungh ndortv daaih. Daaih aqv. Yietc, i, buo. Guangc lungh zaangc mangc jienv mbuo mienh camv, haaix dauh zoux hnyungv, mbuo zoux naaiv se oix tengx mbuo nyei mienh. Goiv sien meih se domh gorx, meih guai yaac hnamv duqv gauh ndo jiex yietc zungv yie mbuo. Meih oix zoux gauh hlo jiex naaiv aqv. Aa, meih maiv dungx mangc aqv. Deix nyanc meih naaic yangh ix ndoih gaam aqv. Meih puix maiv zuqc ninh. Liuz naaic maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh zuqv ciou dunc yaac nyanc zaangc horngh nyei lai-hnaangx, lungh muonz yaac maaih mienh cam. Maiv hnangv mbuo. Mbuo naaic gengh doh naanc hopv wuom caux nyanc yangh ix ndoih hnangv. Hei, wuov maengx dauh mienh naaic haaix dauh? Ninh naaic yie bunx gorngv maaih en zingh nyei mienh naaic aqv. Ih zanc naaic ninh maaih mengh hoc yiem jien-fouv nyei dorngx aqv. Ninh cuotv ziangh longc liuz bunx sieqv daaih zoux ninh nyei auv-dorn aqv. Nziex puix mv zuqc mv baac lorqc ninh cingx daaih naaiv. Ninh nda'maauh gorngv, Aav, meih oix zoux nyungc nor? Faanh meih oix daic nor gunv zoux maah, Tanh Ding aah. Hei, hei, yie niaa. Meih die aac, zong zaangc heuc mbuo mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx haaix zanc orqc? Dongh naaiv norm วันเสาร์ aqv lorqc. Orqc, yie zungv gaengh duqv lorz lui-houx aqv, mv duqv zuqv haaix deix yaac mv bei. Zuov dangh oc. Aav, zoux haaix nyungc aav, meih die aah? Meih haaix dauh? Yie zungv maiv nor. Meih hnangv haaix nor oix zuqc? Maiv dungx nzauh, yie maiv daic. Juv hnangv meih, yie longc deix baav nyaah hnangv. Yie mv qiemx meih zaeqv. Meih qiemx yie camv haic. Gorngv mbuo mienh waac, yie longc laengc hnangv. Gorngv longx deix maah, yie ziouc haih qiemx meih. Longc nzengc nor, bou se meih yaac jaav maiv sou. Meih qiemx yie camv haic. Meih qiemx zaeqv, yiem meih dorh yie bunc, bieqc bun nyei daaih bun. Nyei maa zuqc i bunc baengx mborqv daaih aqv. Meih corc aengx dorh i bunc mingh mborqv yie mbuo. Yiem huaav oix mbuo nyanc gouv. Meih oix longc mbu'ziex? 1000 lienz. 1000 lienz? Mbuo maaih mbu'ziex nyaanh yiem naaiv biauv? Maaih 200-300 lienz hnangv. Naaiv biauv maaih 200-300 hnangv, dorh mingh longc jienv ndaangc. Wuov deix oix longc njang hnoi daaih zorqv. Yie zoux yietc nzunc longc, nyaanh muonc yie maiv longc, njang hnoi yie daaih nqaang. Meih oix yie daaih naaiv biauv fai mingh huaav ka'ndau? Naaiv biauv yie maaih jauv auv-jueiv nyei, mv nangc benx lamh bun meih daaih. Hnangv naaic nor, njang hnoi ndorm 10 norm ziangh hoc mingh huaav da'latc mbong zorqv duqv aqv. Daaih mingh nyei saah? Gauh sen, yie naaiv mingh. Siou caeqv yie mienh maaih camv, meih nyei borngz nyiemc. Gaengh mbu'ziex dauh oix zuqc longc hlieqv zoux. Jangx longx nyei mbuox heuc Tengx Dingh. Gauh. Daaih nyei orqc. Yie dorh jienv nyaanh daaih nyei. Huaav ninh buatc nyei sai mingh zorqv taux duqv. Meih heuc zien cai daaih, hnangv? Muangx dangh yie, yie yietc dauh m'jangc dorn junh zeiv mienh, yie maiv duqv heuc zien cai daaih. Tengx Dingh, yie mbuox meih, ih hnoi meih biaux maiv ndutv lorqc. Gueic njiec ih zanc. Gueic njiec ih zanc. Junh nyei aqv. Jiex haiz, jiex haiz, jiex haiz. Gauv. Zoux haaix nyungc meih mv mborqv finx mbuox yie mbuo jien cai? Horpc mv horpc, mbuo deix baav mbuo zungv daaih yie caux jienv. Tov meih caux yie mbuo mingh huaav jien cai nyei dorngx, yie mbuo maaih waac naaic meih. Duqv nyei. Gauh nyei, maaih a'nyeiv goux nyei youh diex nyei, youh diex zuqc cie zong, nziaamv couv camv gau maiv haih dingh. Wuonc qiex mv benx yietc deix. Aa yoc, aa yoc, gengh mun dingc aqv naah, laengz zingh oc. Youh diex, horpc deix zaah naah. Laengz zingh oc. O, meih daaih nzuonx daaih zoux haaix nyungc hmien nda'hmuangx? Dongh deix mingh mbenc ga'naaiv siepv deix, zoux ih nzunc biaux. Ih hnoi zong zaangc bun jien cai ziangh guanh nyei mingh huaav laangz, mv baac zanc dingh biaux duqv ndutv mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor haih hiuv? Yie maiv hiuv lorqc. Yie zungv mv duqv mbuox jien cai. O, meih die aac, ih hnoi meih youh diex daaih lorz meih haiz aqv, cuotv meih ziangh hnoi. Aav, nyei youh diex, nyei youh diex zungv daic mingh lauh aqv niaa. Aa dorn aah, gaengh daic lorqc, mun deix hnangv. Nyaanh ni? Yiem ndau ni meih nyaanh aah? Dorngx lungh dorngx ndau yie maiv duqv mbuox jien cai, meih oix zuqc sienx yie. Aeqv, yie sienx meih nyei, meih maiv mbuox jien cai, ga'sic meih piex ga'daaih aqv. Lamh faix mv baac longx nyei. Yie maaih yietc joux waac mbuox meih jangx longx. Meih longc mv zuqc liouh bun meih dorn-jueiv. Da'faanh oix buonv nda'maauh oix zuqc buonv nqorngv. Benx haaix jangc dorn zunh zeiv mienh, benx yietc dauh kuv mienh, duqv nyei mengh dauh njiec sou, benx gouv gorngv yietc norm mienh zingh. Laaix duqv haaix dauh naaiv, dongh meih dauh yiez waac mv buatc daaih lauh aqv niaa. Daaih lorz deix haaix dauh fai? Yie maiv lorz haaix dauh. Haaix nyungc meih daaih? Da'faanh yie maaiz liuc mengh, mangc longx mbu'ziex. Meih dauh yiez naaic dongh gorngv jienv a'ziauc hnangv, meih lorz liuc mengh se mingh wuov haav zong zaangc wuov lorz mbuox hnangv nor daaih lorz yie. Gorngv meih mingh mbuox liuc mengh, yie daaih naaiv maaiz ninh. Yie laaic daaih gorngv meih dauh yiez hiuv nyei naaic, liuc mengh zuqc zong zaangc maaiz mingh. Duqv biaa hnoi loh, meih hiuv duqv yie mbuo nyei niaa. Dongh haaix mv buangv hnyouv yaac maiv haih gorngv maiv oix lorqc. Meih gengh daaih duqv zaih haic. Mbuo hnangv haaix dauh oix haaix dauh naaic, oix zuqc mbuox ninh mbuo bun ninh mbuo hiuv, ninh cingx daaih hiuv duqv cuotv mbuo. Mbuo mv gorngv naaic ninh mbuo nor haih hiuv duqv gorngv meih oix ninh. Ziouv nyei, maaih ziouv gorngv ih muonz ninh nzomz hmuangx nyei, ninh maaih gong camv haic zoux maiv hingh nor. Yaac zorqv wuov lai-hnaangx hitv jiex, hitv deix ziouv nzuonx daaih, da'maanc zoux jorm. Gaanv bieqc daaih, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc nor? Meih daaih lorz haaix nyungc nor? Ninh mbuo nongc qaqv lorz jienv meih yiem nyei, meih hiuv nyei. Meih maiv zuqc ndongc naaic gamh nziex lorqc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv, cau fiem nyei dorngx caux gauh bungx duqv hnyouv. Liuz mengh, yie gengh haiz jangx gau meih. Yie hiuv nyei. Mv hnangv nor meih caux daaih naaiv lorz yie. Tengx ding, yie gengh mv zic zinh. meih daaih naaiv tengx yie lorqc. Zong zaangc lamh taux aqv, meih hiuv nyei aqv. Ninh zoux hnyungv, mv baac oix zuqc longc doz-leiz nyei. Naaiv, yie dorh jienv nyaanh daaih nyei. Mbuo hietv naaiv bun i bunh yaac meih caux jienv yie mingh aqv. Zaih nyei, zaih nyei. Hnangv haaix nor zaih? Daauh-faanh yie caux meih mingh, ninh mv fungx guangc meih aqv. Tanh Ding, meih ganh gorngv meih ganh. Maiv dungx dorh yie mingh nyauv meih hnangv. Yie maengc mv dorngx hnyouv, maiv maaih jaax-zinh. Meih maiv zuqc tengx yie nzauh. Da'faanh zoux bun mbuo i dauh duqv gapv zunv, yie daic yaac maiv benx haaix nyungc. Tanh Ding, dieh seix yie benx ngongh maaz daaih zunv jiex. Naaiv seix maiv zeiz meih yiem yunh. Mv zeiz yiem yunh, mbuox yie gaax, yie guangc jienv nyei maengc daaih mv diuh jauv. Meih gorngv mbuox yie, mv zeiz mbuo nyei yiem yunh. Meih gorngv nyei nor, meih hiuv nyei. Yie hiuv duqv nor gorngv aqv. Meih yaac hnamv yie, ninh yaac zeiz yietc dauh en zingh nyei mienh. Yie hiuv duqv yie maiv maaih maengc dauh puix duqv zuqc meih. Meih yiem naaiv yie maaih zingh nyaanh, maaih maengc dauh duqv yiem longx. Hnangv haaix nor haih caux yie mingh yiem dongh naaic dorngx? Yie daaih maengc mv benx hnangv juv nor, zuqc mienh maaic mingh maaic daaih, oix zuqc bueix jauv-hlen hnangv. Ih zanc se maaih ninh bun coux yie bueix, bun biauv yie yiem. Maiv hnangv zinh ndaangc mingh taux haaix mienh yaac mangc mv fam mueic, mienh dungx zoux doqc bun hnangv. Ih zanc yie cingx daaih hiuv gorngv bun naaic mv fih hnamv. Meih maaih dorngx torngv mbiungc, meih maiv gunv dieh dauh zuqc mbiungc liemh. Yie maiv zeiz. Ziouv nyaam aah, Ziouv taux loh. O, yie hiuv nyei. Yie nzuonx daaih loh. Meih zoux gong kouv gauh saah? Zoux haaix nyungc meih nyiemc? Mv zeiz lorqc, yie mingh oc lai-hnaangx bun meih oc. Mv zuqc lorqc, yie haih kouv haic, yie haih oix nzaaux sin. Liuz meih tengx yie nzaaux diqc daanx oc. Daqc daaih naaiv tengx yie nzaaux dangh diqc daanx. Tov zuiz oc, ih hnoi yie haiz mv nangc suangx leiz. Mv benx hnyouv lorqc liuz aac. Yiem caaiv aac, yie zorqv duqv Tanh Dingh daaih. Ndongc wuov nyei hungh hec. Gengh zien. Zien naaiv. Ih zanc ninh yiem haaix? Yie mbuox nyei mienh mangc jienv ninh nyei lorqc. Weic jienv ninh nyei, ninh biaux mv duqv lorqc. Tanh Dingh yiem haaix? Yiem in poux. Ninh yiem haaix? Wuov huaav norm, wuov huaav wuov. Mi'aqv. Dongh naaiv dauh aqv. Naaiv dauh maiv zeiz Tanh Dingh. Naaiv maiv maaih ninh. Maiv gunv ninh benx douz-taanx muonc nzengc, mv baac yie zieqv duqv ninh nyei. Meih maiv zeiz Tanh Dingh. Haa, maiv zeiz. Bungx yie, yie mbuox meih maah, dauh dauh Taiwan dorn oix zuqc hnangv ninh. Yie hiuv Tanh Dingh yiem haaix mi'aqv. O. Yie mbuox meih maah, yie hiuv duqv Tengx Dingh yiem haaix nyei. Tengx Dingh yiem haaix? Gorngv meih hiuv nor, gorngv zien mbuox yie oc. Yie naaiv nor oix zuqc nzomc baeqc nduov meih. Yie mv baac hnangv meih nor, oix zorqv Tengx Dingh daaih lauh haic aqv. Yiem haaix? Ok, yie mbuox meih maah, ih zanc ninh yiem hlang jiex nyei dorngx. Yiem naaiv yie maiv gorngv maiv zingh, meih gan jienv yie mingh maah. Aa, maiv dungx daaih ciouv bun yie maah. Da'naaiv gaax siec nzueic aac, da'naaiv gaax meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Heuc Tengx Dingh. Meih mv zeiz gorngv Tengx Dingh saah? Heuc Tengx Zingh, maiv zeiz heuc Tengx Dingh lorqc. Hiuv duqv nyei. Yie mbuo haiz daaih meih nyei. Mbuox yie maah. Daaih bun yie fiev longx meih nyei buoz, Tengx Zingh. Wuov maengx maaih norm qongx nor, mbuo jiex maengx qongx orqc. Tengx Dingh, Tengx Dingh. Haiz, Tengx Dingh haiz. Tengx Dingh, maiv dungx daaih naaic gorngv maaih Tengx Dingh. Meih mbuo yie zoux nyungc. Haiz ninh yiem haaix? Ninh yiem haaix gu'nyuoz? Hnangv haaix nor? Yie hnangv haaix nor haih hiuv aac, bun yie hluo gaax. Hei, meih maiv gaengh hluo jiex? Ninh mbuo zunc mbuo wuov, gaav daaih biaux. Ziouv aac, meih zoux longx bun yie a'nziaauc doic ndongc meih zoux longx bun yie duqv nyei. Maiv dungx mangc duqv ninh mbuo laanh zinh haic. Da'faanh ninh mbuo yietc zungv hnangv meih, yie mv baac oix ninh mbuo nyei. Meih benx Taiwan sieqv, meih naaic yietc dauh zic duqv hnamv nyei mienh, doh naanc mienh. Ziux ei naaiv buonv sou, Taiwan mienh camv nyei mba'nziu gorn hnamv Tengx Dingh ndongc taaih mienv. Tengx Dingh naaic nzang nziepv ndongc leiz, mbuo kuonx hnyouv jiex wuov dauh, mbuo zuqc faix fim. Ninh haih benx duqv bieiv zeiv, zungv haih maaih mienh camv daaih tengx jienv ninh, daaih mborqv mbuo. Hnangv naaic yie cingx gorngv, mbuo oix zuqc faix fim. Ninh mbuo naaic daaih dorngx janx-zaqc. Ninh mbuo haih cov lunc duqv mbuo. Mbuo duqv England bun jienv waac, oix zuqc daix Tengx Dingh. Ninh oix zuqc daic yiem mbuo nyei bun nyei buoz-ndiev, hnangv mbuo daix leiz nor. Ih zanc yie hiuv duqv ninh yiem haaix nyei. A'jang maaih dauh mienh heuc Ceng Fuqv daaih gorngv mbuox yie, gorngv Tengx Dingh mbuo yiem wuov maengx leiz wuov diuh jauv, lic wuov diuh jauv, ninh mbuo nzengc nzengc bueix taux lungh aanx. Mbuo zuqc mingh huing jienv jaa-ndaangc maengx lungh aanx, yietc zungv mingh duqv. Oix zuqc mingh zorqv taux duqv ninh, zorqv maiv duqv naaic, zorqv daic. Hei, jiez sin. Dingh, Dingh aah, koi gaengh aah! Dingh, koi gaengh aah! Yie liuz mingh aqv. Naaic duqv gorngv haaix dauh se dongh dauh siec bun ninh. Aa yoc, gaux. Dingh. Mba'hnoi cuotv yiem dong bung maengx, meih naaic dauh nyei bunx mengh hoc sieqv zong zaangc auv, meih haih daaih duqv taux naaiv. Tov zuiz, mbuo daauh nzunc buangh meih yaac maiv hiuv yie. Yie mbuox meih, yie heuc Doqc Siqv. Meih nyei bunx heuc Aa^gaa^mi^satc. Zinh ndaangc yie bun yie nyei sou mbuox meih, meih la'kuqv mi'aqv. Goiv sic meih se yietc dauh aengx zuangx yaang. Hnangv naaic, Tanh Dingh cingx daaih bieqc hnyouv haic meih. Doqc aqv. Tanh Dingh. I bunx baeng hiuv duqv mbuo yiem naaiv. Tanh Dingh, ziex baeqv orqv baeng daaih naaiv zorqv meih aqv, gaanv biaux siepv deix. O, gengh laengz zingh dingc meih nyei zingh en aqv, zong zaangc auv aac. Dongh naaic deix waac naaic ziux njiec bun yie zungv duqv nyei niaa. Meih nzauh heix baaic haic yie bunx nyei hmien wuov nyungc fai? Meih oix hemx yie oix gorngv yie hnangv haaix nor yaac baac yie maiv gunv. Tanh Dingh, yie maiv gunv maengc nyei daaih naaiv mbuox meih, yie gengh tov meih aqv, gaanv biaux. Orqv baeng gengh daaih aqv, gaanv deix biaux. Heuc yie mingh haaix? Yie norm deic-bung maaih i bungx baeng buangv nzengc. Yie biaux maiv biaux maiv lamh longc. Tanh Dingh, meih se zeiz Taiwan mienh nyei wuonh mbaeqc, meih gengh maiv haih bun i bungx orqv baeng zorqv duqv meih. Gengh longx dingc aqv. Meih corc ziangx duqv gorngv meih benx Taiwan nyei mienh oc. Mengh dauh nyaam aqv. Aengx nyei maengc hnangv zeiv bun gan ziangx mingh. Haaix zanc faaux, haaix zanc ndortv yaac mv hiuv. Maiv maaih hnyouv zuqc gamh nziex. Yie gorngv meih nzuonx mingh, goux longx meih ganh. Meih mingh duqv aqv. Tanh Dingh, yie hiuv duqv gorngv meih zorng yie longc i bungx zoux nqox. Meih hiuv nyei, yie mv zuqc oix hnangv nor. Laaix zuqc maengc daic daaih hnangv nor hnangv. Nor yaac baac, meih naaic dongh nyei mbu'ziex gorn dongh meih yie hnamv jiex. Yiem daaih gu'nyuoz ni. Maaih mienh mbuox zong zaangc aqv. Gengh zien haaix dauh? Meih ganh nyei sieqv dorn aqv, zong zaangc aqv. Guaih gorngv, ninh yietc liuz yiem biauv zuov yie hnangv niaa. Tov zuiz. Mbuo zuqc mingh tong fienx bun mienh camv duqv hiuv, maiv bun jiex njang hnoi hmuangx ndaamv muonz Tanh Dingh oix zuqc taux naaiv. Gorngv maiv hnangv naaic nor, yie mbuo caux orqv baeng mingh lorz naaiv norm biauv da'diuh jauv lorz taux nzengc. Mv baac zong zaangc aqv, naaic zinh ndaangc hnangv, maiv zeiz ih zanc. Yie laengz ndortv nyaanh zorqv taux duqv ninh. Yie gorngv jienv naaiv, meih haiz nyei. Tanh Dingh se zeiz suqc sic wuov dauh. Ninh zoux yietc dauh jangx-zaqc hungh, daix mienh, zoux zaqc nimc hungh jaa ga'naaiv. Ninh oix taux i func hungh jaa ndouv doz-leiz. Tanh Dingh oix zuqc daaih buangh yie mbuo ih hnoi, maiv bun jiex ndaangc ndaamv muonz. Ninh oix zuqc dorh ninh ganh bieqc taux jien cai nyei dorngx, tong fienx taux zingx nyei baeqc fingx, maiv dungx bingx Tanh Dingh. Tanh Dingh oix zuqc daaih buangh yie mbuo ih hnoi, maiv bun jiex ndaangc ndaamv muonz. Da'faanh maaih ninh nyei mienh duqv haiz liuz oix zuqc gaanv mbuox Tanh Dingh siepv-siepv. Da'faanh ninh maiv daaih buangh nor, jien cai oix cuotv mingh daix nzengc baeqc fingx aqv. Nzauh daic. Sai-Diex, tov meih goux longx deix mienh camv. Ih muonz yie mingh mborqv ndaangc, hnamv daaih taux ziangh hoc bun yie caux meih yiem. Goux meih. Meih yiem naaic ngomc haaix nyungc ga'naaiv laeh? Doqc siqv, yie zoux bun deix mienh muoz ndortv naanc. Yie dorngc ndo haic mv zeiz? Horpc nyei lorqc. Hnangv haaix nor haih dorngx? Haaix dauh yaac gorngv weic meih zoux longx nyei jauv, mbuo cingx daaih mborqv duqv yietc funx hingh. M'sieqv dorn caux fu'jueiv oix zuqc siouc kouv, aengx maaih haaix nyungc mbuo aengx gauh nzauh jiex. Se gorngv mbuo zuqc daic, daic weic waac mienh. Tanh Ding, yie hnamv taux dieh seix gorngv mbuo haih duqv benx muoz-doic nor, yie laengz daic. Aengx douh. Meih hiuv nyei, dongh yie mingh mbuox Tengx Ding biaux. Yie mv haih buatc jienv ninh daic. Ninh benx yie yietc dauh en-zingh mienh. Hnangv meih gorngv haaix nyungc nor? Mbuo guanh mienh camv zuqc daic nzengc. Naaic se laaix zuqc yie. Hnangv naaiv nor, laaix meih, laaix ninh mbuo ganh bingx Tengx Ding. Ninh mbuo dorngc, mv zeiz yie mbuo dorngc. Maiv dungx daix yie naaiv fingx mienh. Yie gengh tov meih aqv. Yie zoux taux nyei bun nyei zong zaangc, liemh mv deix jauv yie gunv mv njiec mingh. Yie haaix nor haih gunv duqv norm deic-bung? Tien hnamv mangc gaax maah! Heuc yie haaix nor haih zoux mienh? Naaiv daaih nyei gong aqv, meih hiuv nyei. Maiv dungx mingh aqv. Meih maiv maaih congx. Naaiv meih zoux haaix nyungc nor? Daaih, daaih bun congx yie. Tov meih, yie tov meih aqv, mv dungx mingh daix mienh longx mienh caux yie dongh wuov fingx nyei mienh. Daaih zorqv congx daaih bun yie. Meih. Meih. Yie hnamv meih, yie hnamv meih camv nyei. Hnangv nor yie mv zeiz caux meih dongh wuov fingx. Yie mv haih buatc meih mingh zoux doqc caux yie dongh wuov fingx nyei mienh. Yie bun maiv daaih, mbuo hingh mi'aqv loh, mbuo hingh mi'aqv loh, bun aqv. Tengx Ding nyei sai-nyeic se dongh da'yietv wuov dauh. Ninh mingh luv mienh maaih mienh daaih tengx mienh jomc mienh. Hungh jaa maiv maaih haaix dauh haih noic duqv ninh, haih zorqv duqv ninh. Dongh 1900 wuov norm hnyangx, ninh caux ninh nyei a'nziaauc doic yiem wuov huaav Taiv-Bei ga'hlen wuov norm laangz heuc Baac Lic. Ninh duqv daic naaic, dongh ninh ndortv wuov norm ziangh hoc ninh duqv 29 hnyangx. Ninh mbuo dorh ninh mingh biouv caux maaih mengh nyei hungh jaa. Ninh mbuo zangx ninh yiem maaih mengh nyei hungh jaa zoux deic, orn benx zouv bun nqa'haav hingv ninh nyei fun-faqv hiuv duqv ninh, jangx duqv ninh.